Республикадағы олғаннар правалары ӱчӱн нандырығлығ кізі Ирина Ауль Ӧӧркі Чӧптің президиумында 2017 чылның тоғыс салтарын иткен. Хакасияның город-аймахтарынаң пу аппаратсар 430 айланыс кірген. 2016 чылның хыринда 38 процентке кӧп. Айланыстар пасха-пасха. Иң пастағы орында сӧбіредегі палғалыстар, анаң хоных сурығлары паза анаң даа пасхазы. Ӧкістернің чурт-сӱрее ідӧк ле ӧӧн хайығда. Квартира аларға тиесте пӱӱн іҷе-пабазы чох ӧскен 2000 кізі. Оларның 40 проценті 23 час ас парған. 2018 чылның бюджетінде оларға чурт аларға 200 ле миллион кӧріл парған. Президиумда пу кирекке ахча хозарға чарадығ алылған. Уғаа орта чарадығ алыл парған. Пістің республикада чыл сай 200 пала чурт алча. Ол читіспинче. Ӧзӧн ахча пирілзе, мында чох парған 10 чыл ол сурығ пӧгілер. А итсе, ол чыл аразында кӧс палалар саны ӧс парар. Анаң ары пістің депутаттар уғаа орта чарадығ алыл парғаннар. Ол сурығ сессияа сығарылар, мин сағынчам, депутаттар хоза ахча пирерлер. Президиумда ідӧк идінҷіктер праваларын арачылирға турғызылған кізі Василий Кудашкин 2017 чылның сан пирізін иткен. Улуғ чоох тудар ол Ӧӧркі Чӧптің сессиязында. Сағам ӧӧн танығларны ла ит салған. Идінҷіктер кӧп сабазын хазнаның ӱлгӱ органнарына паза чарытхы палаларына хоптанчалар тіп таныхтаан.